بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par remersie Allah tabaraka wa ta'ala pou so bann faver. Nou remersie li pou bann faver ki nou okouran de sa e pou bann faver ki nou pa okouran de sa, afin ki li kontign devers lor nou so bann faver, kouma li finn dir, "لئن شكرتم لأزيدنكم", si zot remersie mwa pou mo bann faver, mo pou intansifie, miltipliye e ogmant mo faver lor zot. E answit, nou remersie zot tou pou zot prezans e nou swet zot labienveni dan nou 27em sesion de nou seri dexplikasion lor le maryaz dapre Lislam. Alor, dan nou 27em sesion, nou pe ankor koz konsernan le wali, linportans di wali dan enn nikah. E nou dernie parti lor le wali se swar, e answit, inshallah, apartir lasemenn prosenn, inshallah, si pena okenn anpesman, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou koumans avek le de temwin dan nikah, inshallah ta'ala. Dan sesion de se swar, nou ena nef mas'ala bien sinp ki nou pou trete, inshallah ta'ala. Nou liste li, nou bros enn tablo de bann mas'ala ki nou pou trete konsernan sapit wali. Nimero 1, nou deza abord li lasemenn pase. Nou pou retous li, inshallah, an vites. Nou ti koz longman lor la, kot enn papa, li et prive pou debout wali pou so tifi, dan le ka de separasion, si li pa'nn depans lor sa tifi la. Sa nimero 1. Nou deziem mas'ala, si arive dan enn ka kot papa pe dakor pou marye so tifi avek X garson, me mama pa pe dakor, ki nou fer dan se ka? Trwaziem, nikah ki fer par enn wali ki lwin, san okenn koz valab, li pa valid. Par exanp, enn tifi, li res dan Moris, so papa res dan Kanada, li pe travay laba, inn ariv ler pou marye, papa depi laba, atraver Zoom, atraver rezo sosio, atraver bann mwayin de kominikasion ki ena, li debout kom wali. Sa nikah la pa konte sa. Katriem mas'ala, enn tifi ki pa ena wali dan enn pei mizilman. Enn tifi ki pa ena wali dan enn pei mizilman, setadir li res dan sa pei la, li'nn konverti a Lislam e li pena wali, alor kisannla ki debout wali pou li? Sinkiem, wali dan enn madam dan enn sitiasion kot ena zis li e enn sel zom mizilman. Fer koumadir dan enn X lil par la, enn pei, ena zis de dimoun mizilman. Sa tifi ki pe marye la, e sa, ou enn lot zom mizilman, apar doulha. Apar doulha, ena zis sa de la mizilman. Kisannla ki debout kom wali dan enn ka parey? E siziem mas'ala ki nou pou koze, se enn kafir, a okenn moman, li pa gagn drwa debout kom wali. Setadir, si enn tifi pe marye, so bann wali, se bann koufar, so papa kafir, so dada kafir, so tchatcha kafir, so garson kafir, oubien si li pena garson, so bann frer kafir, li pena okenn wali mizilman, kisannla ki debout kom wali pou li? Setiem, kisannla ki debout wali pou enn madam depi bann Zwif oubien bann kretienn, si li pe marye avek enn mizilman? Kouma nou konn tre bien, enn garson mizilman, li gagn drwa marye avek enn tifi Zwif, li gagn drwa marye avek enn tifi kretienn. Me dan se ka, kisannla ki debout wali pou sa Zwif la oubien sa kretienn la? Malgre ki nou deza koze lor sa mas'ala la, meyer evit marye avek bann kitabiyat. Meyer evit marye avek bann kitabiyat, parski pou de rezon ki bann oulama finn avanse, nimero 1, zot pou gagn tandans pou ris misie la ver zot din, e deziem, se zot pou ena linflians lor bann zanfan ki zot pou gagne. Akoz sa nou evite. Me si arive ena enn ka kot ena enn Zwif oubien enn kretienn pe marye avek enn garson mizilman, kisannla ki debout kom wali pou sa tifi oubien sa madam Ahlul Kitab la? Witiem e avan dernie masala ki nou pou aborde se swar, se wali de selwi ki so tifi enn kafira, kan li pe marye avek enn kafir. Par exanp, ena enn papa, la nou invers le ka. Papa mizilman, so tifi kafira. E li pe al marye sa tifi la. Sa tifi la pe al marye, kisannla ki debout wali pou li? Kler? E neviem e dernie masala, enn wali ki pa pe dakor ki so tifi kontign res lepouz de tel dimoun. Enn wali so rol dan nika, se swa li debout kom wali oubien pa. Li debout kom wali si tou bann kondision finn et satisfe, e li gagn drwa pa debout kom wali si pa pe satisfer bann kondision, bann kriter islamik. Me enn wali, so rol terminn lamem. Enn fwa ki so tifi finn marye, li pa gagn drwa interfer dan menaz de so tifi pou dir li, non, to kone, to bizin kit sa dimoun la. Si pena, si ena enn rezon valab, wi. Me si pena okenn rezon valab, eski li gagn drwa interfer ladan pou desid so tifi pou kontign viv avek sa dimoun la oubien non? Se sa nef masala. Alor, masala nimero 1, nou ti deza koze avek tou detay semenn pase, nou pou zis pas lor la, nou redir li, nou atir latansion a sa bann mama sirtou, a sa bann nana, a sa bann mamou, a sa bann zom de kote sa madam la, sa tifi la, so nana, sa tifi ki pe marye la, oubien sa madam ki pe marye la, si li pe res dan kot so nana, so mamou, bann la pa gagn drwa anpes so papa debout wali pou li, si papa la zame inn depans enn sou lor li. Zot pa gagn drwa. Nou'nn koze lor la longman. Sa, sete nou premie masala ki zis nou ti anvi rerapel zot de sa. Nou premie masala, ouswa nou deziem masala, e le premie ofisiel pou se swar, nou dir, si papa pa pe dakor, me mama pe dakor. Si papa, sorry, si papa pe dakor pou marye so tifi X avek garson Y, me mama pe dir, non, mo pa pe dakor. Kler? Premie pwin, nou demann mama la, poukwa to pa pe dakor? Kifer to pa pe dakor? Ayo, garson la brin. Ayo, garson la, li travay kontroler bis. Me selman, kote din, kote akhlak, an dot mo, tou bann kondision ki bizin satisfer, pe satisfe. Tou bann kriter ki bizin la, li la. Me mama, li zis koumsa, li pa pe dakor so tifi marye avek sa garson la. Me papa pe dakor. Lerla nou dir, parey kouma ena sertenn lalwa li konsern zis bann madam, koumsamem, wilaya dan nika li konsern papa sa. Mama pena pou met so nene ladan. Alor, enn papa li gagn drwa marye so tifi avek enn bon garson, dapre bann kriter islamik, bon dapre bann kriter islamik, ki li e so tifi finn satisfe avek garson la, mem mama tifi pa pe dakor. Korek, masala li kler. Me selman, seki nou anvi atir latansion, azordi, pa zis mama ki interfer dan pou aksepte enn demann pou so tifi, si papa inn dakor, tifi inn dakor. Pa zis mama ki interfer ladan. Khandan. Mama la so khandan interfer ladan. Ay, to nana pe dir pa marye avek sa garson la. Kifer? Nana, kifer to pa pe dakor? Eta, to get so labarb, li koumadir bolom Nwel. Kwa? Akoz so labarb kouma bolom Nwel? Kifer so labarb pa kouma Rasoulillah? Non, li kouma bolom Nwel. Ki sa, sa, sa? Alor, se la mem ki nou dir, ey, konn ou limit. Sakenn konn so limit. Wilayat dan nika, se papa e fami kote tifi. Fami kote papa la, sa tifi ki pe marye la, so papa, so bann fami. Sa bann la ki debout kom wali dan labsans papa. Me selman si mama pa pe dakor, to pa dakor, li pa sanz nanye. Se papa ki marye pou debout pou marye so tifi, si mama pa pe dakor. Sa nou deziem masala. Nou trwaziem masala, nika ki fer par enn wali ki lwin, san okenn koz valab, li pa valid. Fer koumadir, X tifi pe marye, so papa deor. Kler? Li pa gagn drwa debout kom wali si pena enn koz valab. Fer koumadir, papa la deor, e pena okenn parmi bann ki gagn drwa debout wali dan Moris ki kapav debout wali, lerla papa la a distans, li gagn drwa debout wali. Me selman si pena okenn rezon valab, non. Si pena okenn rezon valab, fer nika by distance, kler, a distans pa gagn drwa. Pa gagn drwa. Li pa gagn drwa debout kom wali a distans. Oblize ena prezans di wali. Si ena enn rezon valab, gagn drwa. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir lopinion korek, se ki ninport kan li finn posib kontakte le wali ki pli pros, sa li obligatwar. Fer koumadir papa la lwin, ok? E isi ena bann chacha, ena dada, ena bann lezot wali, nou get sa bann la. Nou pran permision, nou inform papa la, lefe ki to lwin, to wilayat li tonbe, se wilayat bann ki pre ki pran plas. Alor sa li obligatwar. Si pa pe posib, e akoz sa nou pou rat enn garson, bon garson ki pou marye avek sa tifi la, alor ki le wali ki lwintin marye li. Lerla dan se ka, le wali ki lwin, a distans, li marye li. Alor dan prezans enn papa, enn lot wali ki pli lwin, li pa gagn drwa marye sa tifi la, san okenn rezon valab. Si arive wali ki pli lwin marye li, sa nika la pa valid. Kler? Sa nika la pa valid. Si enn tifi pe satisfe pou marye avek enn bon garson dan din, e pou enn rezon banal, okenn so bann wali pa pe dakor pou debout pou marye li, bann wali pros, dan enn sitiasion parey, tifi la demann lotorite islamik pou debout pou marye li. Lot masala pou se swar, enn tifi ki pa ena wali dan enn pei mizilman, setadir enn kafira ki'nn konverti, li'nn vinn enn muslima, me selman li pena okenn wali dan sa pei kot li pe reste la. Alor, ki nou fer dan se ka? Si enn tifi pa ena okenn pros pou debout kom so wali, pou fer so nika, dan enn ka parey, se Leta islamik, reprezante par enn ziz ki debout pou fer so nika. Par exanp, ena boukou sa bann ka la dan bann pei Golf, par exanp. Par exanp, dan Larabi Saoudit, bann bonn a tou fer, ki depi Filipin, depi diferan pei Lazi, e zot vinn travay kom bonn a tou fer dan Larabi. Isi, kotway, kotway bann Arab Saoudien, zot konverti a Lislam. E answit, enn garson interes marye avek zot. Alor zot isi, zot wali lwin, zot pena wali, e wali wilayat enn kafir, li pa stand good, li pa deboute, li pa pran plas. Alor dan se ka, se enn ziz ki debout pou marye li, ouswa enn imam, ouswa le sef de bann mizilman, Leta debout pou marye li, kouma Sheikh Ahmad Al-Najmi li dir, si dan landrwa la ena enn ziz mizilman, dapre sharia, se li ki pran laresponsabilite pou fer kontra nika de enn tifi ki finn aksepte Lislam. Lot masala pou se swar, enn tifi ki pa ena wali dan enn pei kafir. Enn tifi ki pa ena wali dan enn pei kafir. Ki nou fer dan se ka? Enn tifi, li res dan enn pei kafir, li enn mizilman, li pe marye, li pena wali. Alor, komite fatwa dir, si pa ena enn gouverner mizilman e enn ziz mizilman dan sa pei kafir la, dan sa ka la, se le prezidan di sant islamik ki debout kom wali. Enn prezidan dan sant islamik, ouswa enn imam dan masjid. E nou ti dir, bann kondision ki bizin satisfe dan enn wali, se normalman, li bizin enn dimoun ki ena taqwa Allah, ki per Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, si enn madam, li dan enn pei kot li pena okenn wali, e pena okenn sultan, amir, enn sef deta islamik laba, se selwi ki ena enn sertenn lotorite dan sa landrwa la, dan sa pei la ki marye li, mem si se le direkter dan enn sosiete islamik, dan sa fason la. Lot masala pou se swar, wali dan enn madam dan enn sitiasion kot ena zis li e enn zom mizilman. Setadir, arive sa dan enn pei sirtou, dan enn lil ena fwa, enn garson mizilman ki pe deza travay laba, li deza abit laba, kler? E an dot mo, ena zis trwa mizilman dan sa pei la, kouma dir. Sa garson ki doulha la, li pe marye avek sa tifi doulin, e ena enn misie ki pa so mahram, li pena okenn relasion avek li. Alor, ena zis li e enn zom mizilman. Alor, enn sitiasion kot ena zis enn misie e enn madam mizilman, kouma zot fer pou zot nika? Par exanp, le de ti anprizone kot bann koufar e zot finn gagn pou sove, par exanp, ouswa inn relas zot. Me zot pa kone kot pei de bann mizilman ete, oubien dan enn pei 100% kafir, enn dimoun aksepte Lislam. E li konvink enn madam pou aksepte Lislam. Ena zis doulha doulin dan enn fason la. E ena zis zot de kom mizilman dan sa pei la, dan enn sitiasion koumsa, Ki nou fer? An bref, ena zis doulha, doulhin, zis sa de la mizilman. Ena zis doulha e doulhin, zis sa de la mizilman dan sa pei la. Alor, ki nou fer? Sheikh Uthaymin, li dir, ena dir ki madam la, se limem ki marye li. Li dir, mo pe marye twa avek mwa, e misie la dir, mo pe aksepte. Se sa ki lopinion korek, parski dan sa ka la, nou pena enn wali islamik, e kan nou pena enn wali islamik, madam la plis ena drwa lor limem, sa masala la, se kot ena lanesesite sa. Si zot kapav bouze depi dan pei la, vwayaze al enn lot plas kot ena enn dimoun ki debout wali, sa li meyer. Me fer, kouma dir, pena sorti, sime sorti, zot la, ena zis sa doulha e doulhin la, e zot ena intere pou marye, tifi la, li dir, mo pe marye mwa avek twa, garson la dir, mo pe aksepte mo marye avek twa. Dan sa fason la. E lot masala pou se swar, bann frer e bann ser, enn kafir, li pa kapav debout kom wali. Mo bros tablo la pou zot. Ena fwa, ena bann tifi ki konverti a Lislam. Dan Moris finn ena li, ayer finn ena li. Kler, kan ariv ler pou li marye, pa ena okenn ki kapav debout kom wali dan so fami ki mizilman. Pena okenn wali mizilman dan so fami. Kler? So bann fami kafir, so papa kafir. Mwa, personelman, mo'nn selebre enn nika pou enn ser ki inn imigre mintnan, inn al res dan Langleter. So papa vinn dan so maryaz, selman se mwa ki debout wali pou li, momem ti pe fer nika la, e momem mo debout wali pou li. So papa pourtan pe asiz akote avek mwa. E nou'nn explik li, vwala, nou le mizilman, nou ena enn lezislasion kot nou, nou ena bann lalwa kot nou, alor ou zis la, inn prezan kom enn loner, ou'nn prezan dan maryaz ou tifi, me ou pa gagn drwa debout kom wali pou li, hein, kouma zot dir, se pa kanyadan, se pa ki, nou'nn explik, li'nn konpran, li'nn aksepte. Li dir, ok, mo respekte relizion de mo tifi. Alor, si enn tifi rant dan Lislam, dan enn pei non mizilman, dan enn ka parey, se enn personn ki alatet d'enn organizasion islamik rekoni, oubien imam dan enn gran masjid ki bizin debout pou marye li. Ibn al-Mundhir, li dir bann savan finn tom lor enn konsansis ki enn kafir, enn papa ki kafir, enn wali ki kafir, li pa kapav debout kom wali pou so tifi mizilman. Komite fatwa dir, enn kafir pa gagn drwa marye enn mizilman, parski drwa wilayat li pa pou kafir sa. Li pou selman bann mizilman, enn mizilman pa gagn drwa marye enn kafira. Kler? Alor, sa, an se ki konsern enn wali kafir, li pa gagn drwa debout kom wali. Mem li papa tifi la, li dada tifi la, li tchatcha tifi la, li garson tifi madam la, ouswa li bann kouzin, first cousin, kouma nou dir, de sa tifi la, zot pa gagn drwa debout kom wali si zot kafir. E lot masala pou se swar, bann frer e bann ser, kisannla ki debout wali d'enn kitabiya si li pe marye avek enn mizilman? Kisannla ki debout kom wali pou enn kitabiya si li pe marye avek enn mizilman? Enn kitabiya, swa li enn zwif, swa li enn kretienn. Nou konn tre bien, lalwa marye avek zwif e kretienn, li permisib pou enn garson mizilman marye avek enn zwif oubien enn kretienn, avek bann kondision ki lasharia finn inpoze. Me bann oulama dir meyer evit sa. Pou de rezon ki zot inn avanse, zot atir garson la ver zot din e terbiyat bann zanfan pou fer avek sa, par sa mama kretienn oubien zwif la, alor ena gran posibilite ki li atir zot ver so relizion. Pou sa bann rezon la, bann oulama dir evit sa kalite maryaz la. Me si arive enn garson pe al marye avek enn tifi zwif oubien kretienn, garson mizilman, alor nou pa anpes li, me selman nou konsey li. Kler? Kisannla ki debout pou marye sa tifi zwif e kretienn la? Komite fatwa dir enn kitabiya, se so papa. Parski se kitabiya sa. Alor, lefe ki gagn drwa marye avek kitabiya, so papa ki marye li. Setadir sa kitabiya, so papa ki marye li. Alor, ena fatwa de bann oulama lor la. Si pa gagn enn wali pou li, pou kitabiya la, se le mufti de bann mizilman ki marye li, oubien enn direkter d'enn organizasion islamik, d'enn sant islamik, li ki debout pou marye sa tifi la. La, nou ouver enn parantez. Souvan defwa, bann Kitabiya, bann Ahlul Kitab, bann Zwif e bann Kretien, zot dir, zot bann mizilman, zot gagn drwa marye avek nou madam, kler, e nas Qur'ani sa, dan Soura Maida, nou pa kapav fer otreman, lalwa la li la, alhamdulillah, nou Rab inn permet nou. Me nou kifer nou pa gagn drwa marye, nou bann Zwif, nou bann Kretien, kifer nou pa gagn drwa marye avek bann mizilman? Alor sa se enn dout ki bann la, souvan defwa, zot soulev sa pwin la. Zot, zot gagn drwa marye avek nou madam, Zwif e Kretien, me nou, nou pa gagn drwa, kifer? Lerla bann oulama dir, nou pou marye nou bann tifi mizilman avek twa, zour to amenn iman dan nou profet, kouma nou, nou finn amenn iman dan to profet. Kifer nou, le mizilman, nou gagn drwa marye avek bann Ahlul Kitab, bann Kitabiyat, parski nou krwar dan Mousa, nou finn krwar dan Isa. Krwar dan Muhammad, nou marye nou bann tifi avek twa. Li sinp repons la. Krwar dan Muhammad, nou marye nou tifi. Enn fwa ki to krwar dan Muhammad, to vinn mizilman. Alor, wali de seli ki so tifi enn kafira, kan li pe marye avek enn kafir. Lot masala, se wali de seli ki so tifi, li deza kafira, e li pe marye avek enn kafir. Alor, enn personn ki inn aksepte Lislam, e papa la, se inn aksepte Lislam, e so bann gran zanfan refiz aksepte Lislam. Par exanp, so bann tifi inn refiz aksepte Lislam. Eski sa dimoun la, li gagn drwa debout kom wali pou marye so bann tifi kafira? Konpran masala la bien. Papa la, li inn aksepte Lislam dan laz avanse. Mintnan, nou ariv la pou so bann tifi marye, so bann gran tifi. Eski sa papa mizilman la, li gagn drwa al debout wali pou sa tifi kafira la? Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir, si ena ijma dan sa masala la, alor nou pa pou kapav sorti andeor ijma. Me si ena diverzans dan sa masala la, alor seki mo trouv pli for, se ki le wali so din li pli for ki din de tifi ki sou so responsabilite, alor li pa enn problem si li marye li. Enn papa mizilman, li pa enn problem si li deboute pou marye so tifi kafira. E dernie masala pou se swar, e answit nou pou pas a lot sapit apartir lasemenn prosenn dan Kitab an-Nikah, se sapit le de temwin. Alor, nou dernie masala pou se swar. Enn papa wali ki pa pe dakor ki so tifi kontigne res sou lotorite ouswa kom epouz pou entel. Zis li pa pe dakor. Nou dir li, be, to ena drwa ninport kan to anvi, to vini, to dir to tifi, be, mo pa dakor to kontigne res avek li, be, kit li. Eski li ena sa drwa la? Non, li pena sa drwa la. Parski le wali, li kapav anpes konklir le kontra nika. Sa, so rol limit a sa li. Swa li al delavan avek enn kontra nika, avek bann kondision ki lasharia finn inpoze, swa li abstenir, li pa al delavan, parski ena bann kondision ki pa et satisfe, par exanp, garson la, li enn bidati, so akida, akida Shia, Qadiani, bann zafer koumsa. Alor, so rol la mem li. Me li pa anpes so tifi pou kontigne res dan nika de so misie. Li pa gagn drwa anpes so tifi pou kontigne res dan nika de so misie. Amwin si misie la, kouma nou dir, li enn dimoun ki pa kapav res avek li, papa la kapav konsey li, me papa vini koumsa, kouma dir, o pie leve, li vini, li dir, be, wey, aret res ar li, sa li pa gagn drwa. Sa li pa gagn drwa. Parski wali so rol, se marye ou pa marye. Marye so tifi avek sa garson la ou pa marye, li aret la mem. Enn fwa ki li termine, li marye so tifi avek enn dimoun, li pa pou vini gagn drwa dir apre, be kit sa misie la. Kifer? Pena okenn rezon. Si ena enn rezon valab, par exanp, li trouve ki misie la pa fer swalat, misie la dan zina, misie la dan ladrog, misie la bat so tifi, misie la tortir so tifi, la, li ena rezon pou sigzer a so tifi pou kit sa kalite dimoun la. Donk, sa se nou nef masala ki nou finn etidie se swar. Alor, nou pa finn fer boukou kouma zot pe trouve. Inshallah, lasemenn prosenn, si pena okenn anpesman, inshallah, nou pou koumans avek enn nouvo sapit dan Kitab An-Nikah, se le de temwin. Le de temwin, e nou pou dir zot swiv atantivman pou zot kone exakteman se kwa le rol di de temwin dan enn nikah e kouma nou invers sa rol la, nou, dan Moris. Dan boukou plas nou trouv le rol li et inverse, li pa kouma lasharia finn prekonize. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans zot enormeman pou zot fidelite e pou zot atansion e pasians zot finn pran pou konpran sa bann masala la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li dekoul lakonpreansion de seki nou finn ekoute dan nou leker, li fer nou profite avek seki nou finn ekoute, e li fer nou met an pratik, li fer nou fer amal lor seki nou finn ekoute, afin ki nou pa sorti andeor lekad islamik, nou pa sorti andeor bann limit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prekonize e nou transgres lor so lalwa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.